Mi oedd yn had yn arfer deud stori adeg y Pasg am Owain Jones y Gelli. Mi oedd Owain Jones yn dipyn o giamstar ar holi'r pwnc, yn enwedig gyda phlant. Fisoedd cyn y gymanfa bwnc rhoddwyd holwydd oreg catecism ar fywyd Iesu i'r plant, ac ar ddiwrnod y gymanfa mi oedden nhw'n gofyn cwestiynau iddynt. Gofynnwyd y cwestiwn hwn, pam fu Iesu farw? Atebwyd yn ddwys gan y côr o leisiau plant, bu farw Iesu dros bechodau'r byd mwyn i ni trwy gredu ynddo gael maddeuant a bywyd tragwyddol. Yna, dechreuodd Owain Jones gusanu gofidiau gan ddweud, wel, dyna ni blantos, mae'r cwbl nawr ar ben. Estynodd ei het a'i tharo ar ei gorin, ochnidiodd o mae'r Iesu wedi marw. Gwisgodd ei got gan ei bychu, does dim mwy i'w ddweud. A cherddodd i gefn y capel a'i ben yn ei blu yn ara deg, gyda phob llygad wedi ei hoelio arno. Agorodd y drws fel pe bai ar fin mynd allan. Yna, yn sydyn, clywyd llais merch yn gweiddi gan dorri ar y distawrwydd llethol. Ond Mr Jones, mi gododd o yn do. Ar hynny, trodd Owain Jones ar ei sawdl a chyda gwefr drydanol yn ei lais dywedodd, wel, do y mechan ni, fe gododd o yn do. Felly, fe gawn ni fynd ymlaen gyda'r hanes. A dyna'r hanes ni hefyd. Mae dydd Gwener y Groglith newydd fod, a dwyster angerdd marwolaeth yr Iesu drosta ni. Ond heddiw, mae'n Sul y Pasg, fe atgyfododd, mae'n fyw. Awn ymlaen hefo'r hanes. Wela i chi munud. Gweddïwn. Arglwydd yn Duw, da ni dod ger dyfron yn llawen ar Sul y Pasg i ddathlu buddigoliaeth ryfeddol yr arglwydd Iesu dros angau a'r bedd. Dy gariad fe rhoddai stef yn aberth trosom ni ar y groes, fel yn bod ni'n cael yn rhyddhau o hialau'r tywyllwch i dolini rhyfeddol di. Ond ar y trydydd dydd fe ffrwydrodd o'r bedd gyda neges o fuddigoliaeth, bywyd maddeuant a bywyd tragwyddol. Llawen hawn ynddo. Gweddiwn am nerth yr ysbryd glân i daddoli di yn egnïol heddiw. Cofiwn am bawb sydd mewn amgylchiadau anodd oherwydd yr haint. Bod i lewyrch anorchfygol yr arglwydd a'r atgyfodiad lewyrchu arnynt. Yn enw Iesu Grist. Salm i ddiolch. Rhowch wrogaeth i'r arglwydd yr holl ddeiar. Addolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, fe a'n gwnaeth, a'i eiddo fydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth.
Ond safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Plygodd i lawr i edrych i mewn i'r bedd, a gweld 2 angel mewn dillad gwyn, yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi i orwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Dyma nhw'n gofyn i Mair, "Wraig annwyl, pam wyt ti'n crio?" "Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd," atebodd, "a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw wedi mynd ag e." Dyna pryd y trodd hi rownd a gweld rhywun yn sefyll yno. Iesu oedd yno, ond doedd hi ddim yn sylweddoli mai Iesu oedd e. "Wraig annwyl," medda Iesu wrthi. "Pam wyt ti'n crio? Am bwy rwyt ti'n chwilio?" Roedd hi'n meddwl mai'r garddwr oedd e, a dywedodd, "Syr, os mai ti sydd wedi ei symud, dywed lle rwyt ti wedi ei roi e, a bydda i'n mynd i'w nôl e." Yna dyma Iesu'n dweud, "Mair." Trodd ato ac meddai yn Hebraeg, "Rabuni," sy'n golygu athro. Dyma Iesu'n dweud wrthi, "Paid dal gafal yno fi. Dwi ddim yn mynd i fyny at y tad eto. Dos at fy mrodyr i, a dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad a'ch Duw chi hefyd." Yna aeth Mair Magdalen at y disgyblion a dweud, "Dwi wedi gweld yr arglwydd." A dwedodd wrthyn nhw beth oedd e wedi ei ddweud wrthi. Dduw Dad, dyn ni'n dod o flaen ti heddiw ac yn addoli ti am y groes a'r atgyfodiad a'r ffaith bod hyn yn newyddion mor dda i ni. Diolch am y fraint o cael ein galw yn blant i Dduw. Diolch mai trwy y groes mae hyn yn bosib, ddim trwy ein gweithredoedd da ni, fedrwn ni byth heiddi dy gariad. Diolch hefyd gallwn ni byth cael ein disqualified i dy gariad, a bod ein gweithredoedd drwg ddim yn cyfri yn ein herbyn chwaith. Rhodd ydy dy gariad di, rydyn ni wedi ein prynu trwy abath Iesu ar y groes. Dduw, dyn ni yn gweddio, fel wnaeth Mair nabod y lais yn gardd Gethsemane, a bydd ein clustio ni yn agored i glywed ti'n galw ein henwau ni heddiw. A Dduw, diolch dy fod ti'n nabod ni wrth ein henw, ac yn galw ni fel y big gael da dros ein bywydau. Sori bod ein colonna ni mor anghofus, ac ein bod ni yn gwrth o gwrando arno ti, gan mynnu wneud ein peth ein hun mor aml. Sori ein bod ni yn gwrando mwy ar leisiau uchel y byd, nag ar dy lais dawel di. Sori ein bod ni yn pwyni mwy am bod mewn rheolaeth o'n bywydau ein hunan yn hytrach na trystio ti a dy fod ti eisiau'r gorau i ni. Plis helpu ni fel Cristnogion ar draws y byd i ddeallt a byw ein bywydau yng ngoleuni gwirionedd a newyddion da dy gariad. Helpa i'r gwirionedd treiddio yn ddwfn ein colonna ni a helpa ni ymestyn allan at y pobl sydd o gwmpas. Helpa ni dangos dy gariad at eraill. Dyn ni'n meddwl yn penodol ac yn diolch am gymdogion a chymuned agos yn yr adeg anodd yma. Helpa ni fod yn cefnogi ein gilydd mewn gweddi, gair a weithred. Diolch am y holl weithwyr sydd yn cadw ein glad i rhedeg. Yr NHS, gofalwyr, gweithwyr siopau, gwyddonwyr, gwleidyddion ac arweinyddion gledydd, heddlu, gyrwyr bysau a loriau a chymaint mwy. Dyn ni'n gweddio am i nhw cael eu gwachod ac i ti fod yn agos iddyn nhw wrth iddyn nhw'n weithio mor galed mewn gwasanaeth i eraill. Dyn ni'n gweddio dros y byd yn ystod yr afiechyd. Dyn ni'n gweddio am y rhai sydd yn dioddef o Covid-19 a'i teuluoedd, am iechad ac am ddiwedd buan i'r feirws. Dyn ni'n gweddio dros y rai sy'n gwynebu dyfodol ansicr oherwydd yr afiechyd. Busnesau bach, gweithwyr llawrydd, elusennau. Ac yn fwy na hyn,
dyn ni'n cyflwyno y rhai mewn gwledydd lle nad oes NHS na cyfle i hunan ynysu, a ble mae tlodi yn barod yn lladd. Yng nghanol hyn i gyd, wrth i ni gyd wario mwy o amser yn ein tai, yn dywelach ac yn llai prysur, tro ein golwg at y tŷ. Paid y garlun i wastraffu cyfle yma i ddysgu gwersi ac i ymdywelu a gwrando adlais di. Diolch am Ebenezer ac am deulu'r eglwys a ffordd dyn ni gallu dal cwrdd dros y we. Bu gyda ni dyn ni'n gweddio, llenwa ni efo dy gariad a dy ysbryd di i wneud dy waith. Yn enw Iesu Grist. Amen. Am gyfnod yn farddegau, mi ro'n i'n upset ac yn flin gyda Duw. Ro'n i'n dal i gredu ynddo, ond ro'n i'n efeio am gyfnod anodd yn fy mywyd i ac yn mywyd fy ffrindiau. Roedden nhw'n beio Duw hefyd, ond doedden nhw ddim yn Gristnogion a ddim yn mynd i'r capel. Do'n i ddim yn gallu credu bod Duw yn llawn cariad ac yn dangos unrhyw fath o ofal, oherwydd roedd pethau'n mynd yn anoddach ac yn anoddach i ni. Roedd hyn cyn i mi ddeall sut mae Duw yn gweithredu, a dyfnder cynllun mawr Duw. Wrth weld Iesu yn berson dynol, yn blino, yn crio, yn gwylltio, yn chwysu gwaed, ac yna'n cael ei gamdrin a'i ladd ar groes, a sylweddoli fod Iesu yn Dduw ac yn ddyn, sylweddolais bod Duw yn gallu cydymdeimlo gyda fy mhoen, a bod gras a chariad Duw gymaint mwy na gallwn ni erioed wedi ddychmygu. Aeth Iesu trwy y fath poen dros y fi. Roedden ni'n gwybod faint nes i wrth rhyfela yn erbyn Duw, ac roedden nhw'n ymwybodol o'n pechod. Dyna gariad. Cariad aberthol, cariad go iawn. Mae 1 Ioan 3 adnod 16 yn dweud fel hyn. Dyma sut dyn ni'n gwybod beth ydy cariad go iawn. Roddodd Iesu y Meseia ei fywyd yn aberth drosom ni. Drosom ni? A droso fi? Roedd hi'n anodd wedyn i mi fod yn flin gyda Duw. Roedden ni'n teimlo'n ostyngiedig ac yn edifeiriol, ac yn syfrdanu ar faint gras Duw. Mae'r adnodau eraill sydd yn dod o Psalm 113 hefyd yn sefyll allan i mi. Adnodau 11-13. Maen nhw'n darllen fel hyn. Fel mae'r nefoedd yn uchel uwch ben y ddaear, mae ei gariad ffyddlon fel tŵr dros yr ai sy'n ei barchu. Mor bell ag yma'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrth rhyfela. Fel mae tad yn caru ei blant, mae'r arglwydd yn caru'r rai sy'n ei barchu. Does dim diwedd i'r marddeiant hwn, dim diwedd i'r cariad a'r gras. Do'n i methu gwadu na gwrthod y cariad hwn wrth ystyried Iesu ar y groes. Ond wedyn, mae'r newyddion yn mynd yn well fyth. Atgyfododd Iesu, mae'n fyw yn nawr yn eiriol drosom ni. Ac mae hyn hefyd yn rhoi gobaith newydd a bywyd newydd i ni. Pan dwi'n stryglo neu'n teimlo'n ddiobaith, mae gen i'r sicrwydd hwn i ddal gafel arno. Trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu, dwi'n derbyn bywyd tragwyddol. Mae gen i bersbectif tragwyddoldeb, ar addewid rhyw ddydd mi fyddai'n cael bod yn ei bresenoldeb am byth bythoedd. Ond mae gobaith ar y ddaear hwn hefyd. Mae gen i ni Dduw ffyddlon, a bywyd newydd yn rydd o gaethiwed pechod. Mae gen i ni berthynas newydd gyda tad cariadus. Mae'r Efeiniaid 6 yn dweud ein bod ni sy'n credu wedi'n uno gyda Crist, yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad, ac felly mae'r un ysbryd a roddodd bywyd newydd i Iesu yn dod â bywyd newydd i ni. Felly dyn ni'n rydd o bechod, dylen ni fyw felly, ar sylfaen gras. Felly ers i mi ddod yn Gristion go iawn, dwi'n byw nid yn ôl fy nisgwyliadau fy hun o Dduw a'r disgwyliadau ro'n i'n rhoi ar fy hun, ond yn ôl gras Duw. Mae gen i obaith o fywyd newydd ar y ddaear hwn a gobaith o fywyd tragwyddol. Mae'r Meseia Iesu wedi concro marwolaeth ei hun, felly tra'n pwyso arno ef ac ar y tad, does gen i ddim i'w ofni. Mae'r pethau hyn yn achos dathlu a llawenhau. Gobeithio eich bod yn gallu rannu gyda ni yn y pethau hynny heddiw. Pasg hapus i chi.
Dewch i ni gael gair bach o weddi wrth i ni edrych ar air Duw. Arglwydd, da ni dod atat ti yn yr amgylchiadau dieith yr hyn, da ni ymddyn nhw ar hyn o bryd. A'n gofyn y bydd i di'n datguddiod y hun i ni trwy dair. Da ni'n clywed y lais di yn y geiriau hyn yn dod i dy garu di'n fwy, yn dod i ddeall dy gariad yn well, ac yn ildio yn bywyda'n llwyrach i'r arglwydd Iesu. Gofyn nhw'n hyn yn ei enw ef. Amen. Mae'n hyfryd iawn cael eich cyfarch chi gyd fel hyn ar Sul y Pasg, Sul yr atgyfodiad. Y groes ar atgyfodiad ydy'r digwyddiad mwyaf yn hanes y greadigaeth a'r cosmos, yn hanes dynoliaeth ei hun, a'i arwyddocad yn ddiddiwedd ac yn dragwyddol. A dwi'n gobeithio bydd y chydig eiriau yma'n gyfrwng bendith i chi, lle bynnag ydych chi, beth bynnag dach chi yn ei wynebu, beth bynnag ydy yr argyfwng dach chi'n ei deimlo ar hyn o bryd. Mae'n obaith yn yr arglwydd Iesu. Mae o wedi concro marwolaeth, a mae o gyda ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Da ni'n mynd i edrych ar y ddarn bach o Efengil Ioan heddiw yma. Gafodd Efengil Ioan i ysgrifennu yn wahanol i'r Efengylau eraill, yn benodol ar gyfer pobl o ddim yn Iddewon, yn targedu y cenhedloedd o gwmpas, ac felly nina fel Cymru. Ystyr y gair Efengil, groeg ydy Efengil, o'i gyfieithu ydy newyddion da. Felly mae newyddion da Mathew, newyddion da Marc, newyddion da Luc, yn wahanol i newyddion da Ioan. Nodwedd arall o Efengil Ioan ydy bod digwyddiad neu cyfarfyddiad efo person rhwng Iesu a person arall yn aml iawn yn cychwyn ar drafodaeth ynglyn â rhywbeth. Yr Iesu'n cyfarfod Nicodemus a mae'n troi yn drafodaeth ynglyn ag ailenni cael bywyd newydd yn Iesu Grist. Yn y benod wedyn mae Iesu'n cyfarfod ar wraig o Samaria wrth ffynnon, a maen nhw'n sôn am y dŵr ac yfed y dŵr, a mae Iesu'n deud wrth y wraig, mae gynna i ddŵr arbennig iawn i'w rannu, dŵr bywiol, ac os ydy pobl yn yfed y dŵr yma, byddan nhw byth yn sychedu. A dyma'r patrwm yn newyddion da Ioan, bod na ddigwyddiad neu gyfarfyddiad yn esgor ar trafodaeth rhwng Iesu a phobl. A dyma sy'n digwydd yn y darn da ni yn mynd i edrych arno fo rwan. Efengil Ioan, pennod 11. Mae ffrind mawr Iesu Grist wedi marw, Lazarus. Mi oedd ganddo fod o leia dwy chwaer, Mair a Martha. Ac mi ath Iesu draw i gydymdeimlo ac i siarad hefo Martha. Mi o'n i chysuro hi, ac da ni'n cael darlun o Iesu Grist yn y fan yma'n tosturio ac yn wylo hefo'r teulu yn ei colled. Ac yna mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth syfrdanol iawn. Mae'n dweud fel hyn, fi ydy'r atgyfodiad ar bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw iddyn nhw farw. A bydd yr rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Wyt ti'n credu hyn? Ydw arglwydd, meddai Martha wrtho. Dwi'n credu mai ti ydy'r Meseia, mab Duw, yr un oedd i ddod i'r byd. Nes ymlaen yn yr Efengil odidog yma, darllenwch Ioan pennod 11 ar ôl y gwasanaeth y bore yma. Mae Iesu yn codi i ffrind Lazarus o farw yn fyw. A chi'n diwedd yr Efengil, wrth gwrs, mae Iesu Grist ei hun yn marw, ac yna mae Duw yn ei gyfodi fo o farw yn fyw. Bobl bach. Dyna i chi newyddion rhyfeddol o dda sy'n cyffroi'r galon a sy'n cynnig gobaith i unrhyw un sydd yn credu yn Iesu Grist. Ond dwi'n siŵr bod rhai pobl yn gofyn, pam bod chdi'n cymryd y busnes yma o ddifri?
Ond nid ydy y busnes yma'n anghredadwy ac yn afresymol yn y byd modern gwyddonol da ni'n byw ynddo fo. A mae gwestiwn digon teg i'w ofyn i Gristnogion. O fel Cristnogion, da ni'n credu fod y ffydd Gristnogol yn ffydd resymol iawn bod ti'n dibynnu ar ffydd. Oherwydd mae digwyddiadau hyn yn seiliedig a'r gwirioneddau hyn yn seiliedig ar pwy ydy Iesu Grist. Yn Ioan, yn y benod yma, adnod 11, adnod 26, mae Iesu'n gofyn cwestiwn i Martha. A wyt ti yn credu hyn? A dyma Martha'n ateb Iesu a dweud, ydw arglwydd, dwi yn credu. Ond y cwestiwn ydy, pam i bod ti yn fodlon credu na Iesu Grist ydy'r atgyfodiad ar bywyd? A mae Martha'n mynd yn ei blaen hefo'r ateb fel petai. A mae'n dweud wrth Iesu, ti yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Mi oedd Martha, fel mae Pedr yn Mathew 16, yn sylweddoli mae Iesu yw'r Meseia oedd nhw wedi disgwyl amdano fo. Mae Iesu yw mab Duw. A dyna sy'n rhaid i ni ystyried wrth wynebu a meddwl am Iesu Grist. Mae Iesu yn berson cyfan gwbl unigryw yn hanes dynoliaeth, yn hanes y greadigaeth a thu hwnt. Oherwydd yn Iesu Grist fe ddaeth Duw i'r byd gan fynegu i gariad a'i ofal a'i gonsyrn drosta ni. Mwyn yn hachub ni o ddistryw. Ac yn yr Iesu mi o dwy natur, natur ddynol a natur ddwyfol. A dyma di tystiolaeth y Beibl, dro ar ôl tro ar ôl tro. Drwy'r Hen Testament a'r Testament Newydd. Dyma i chi rai enghreifftiau o lawer mwy. Oedden ni yn darllen Eseia 9 dros y Nadolig, achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni. A sylwch be mae'n dweud am y plentyn mae pam bydd nhw'n cael ei eni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd yn cael ei alw'n strategudd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Ac yna, da chi yn troi i Efengyl Ioan y benod gyntaf. Yn y dechreuad, roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. A daeth y gair yn cnawd a thrigon i'w plith. Dyma Duw yn dod i wisgo yn cnawd ni. Eto'n Filipiaid yr ail benod. Mae'n sôn am Iesu Grist, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo. Eithir ei fe gwacaol ei hun gan gymryd ffurf gwas a dyfod ar wedd dynion. Mae'r dystiolaeth yn gry y Beibl. Ac oherwydd hyn, oherwydd mae diwdod wedi dod i'r byd yw'r Iesu, mi oedd o yn gallu dweud, my fi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Gallai godi Lazarus o farw yn fyw. Gallai gyflawni gwirthia. Oedden ni'n cofio dy Gwener bod Iesu wedi marw ar y groes dros yn pechoda ni. Fel yn bod ni trwy gredu ynddo fo yn cael maddeuant a dod i berthynas newydd gyda Duw. Ond doedd gan farwolaeth ddim hawl ar Iesu Grist. Oherwydd canlyniad pechod ydy marwolaeth, ond mi oedd yr Iesu yn ddi-bechod fel Duw, a doedd gan angau ddim y gallu i'w ddal yn gaeth. Fe gyfododd a mae Iesu Grist heddiw yn fyw. Felly, trwy'n lygad ffydd, mae popeth a gyflawnodd Iesu nid yn stori tylwyth teg fytholegol o ddychymyg pobl, ond yn wirionedd credadwy a rhesymol oherwydd pwy ydy Iesu Grist, y Meseia, mab Duw. A thrwyddo fo, mae Duw wedi datguddio ei hun. Cwestiwn yr Iesu i ni y Pasg yma yw, a wyt ti yn credu hyn? A heddiw mi hoffwn i'ch annog chi i gredu ac i roi eich ffydd
yn yr arglwydd. Wyt ti'n simsanu rhwng credu a pheidio a credu, rhwng ffydd ac anrhydiniaeth. Heddiw, rho dy ffydd yn llwyr yn Iesu, heb ddal dim yn ôl, a dathla'r maddeuant, dathla yr atgyfodiad, dathla y fuddugoliaeth, a dathla gariad Duw sydd yn dod â gobaith i ganol anobaith y byd. A cana'n fi ymatal gydag argyhoeddiad, yr Iesu atgyfodod yn fore'r trydydd dydd, no talyn llwyr i'n dyled y meichiau daeth yn rhydd, gyhoeddeb heddiw'r newydd i bob creadur byw, marw ar Galfaria, bod Iesu eto'n fyw. Ar ei ben y bôr gorau. Amen. Dwi wedi dod i'r gegin i wneud hyn, i gymuno. Oedd nifer o aelodau o Ebenezer wedi gofyn sut bysan ni'n gallu cynnal cymyn hefo'n gilydd. Ac felly, mod i'n teimlo'n chwythig eithriadol yn gwneud hyn, dwi isio gwahodd bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni mewn cymyn syml iawn. Dewch i ni gael gair o weddi. Arglwydd Duw, da ni yn dod ger dy frond i ar Sul y Pasg i addoli, ac i gofio am dy gariad rhyfeddol yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cofio am ei farwolaeth ar ben Calfari dros yn pechoda ni, a'i fod o wedi cymryd yn diwch a'n anifuddod a'n trachwant ni ar ei sgwyddau hun, ac wedi dioddau yn yn lle, fel yn bod ni trwy gredu ynddo fo yn derbyn maddeuant. Da ni hefyd yn dathlu'r atgyfodiad a'r ffaith fod Iesu yn gaddo y bydd rhyw ddydd yn dod yn ôl mewn gogoniant i'r byd hwn. Ac wrth i ni gymuno, da ni'n cyffesu yn pechoda ger dy fron. Meddyliad drwg ac anaddas sydd yn dod i'n ymenydd. Y geiriau gwael da ni'n gallu dweud wrth bobl. Y gweithredoedd gwirion trachwantus hunanol da ni'n gallu gwneud. Ac hefyd y gweithredoedd hynny o ddaioni nad yda ni yn manteisio ac yn ei cyflawni. Maddai ni yn holl bechoda drwy aberth rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist drosta ni. A gwna ni'n debycach iddo fo. A da ni rwan yn cyflwyno y bara hwn i fod i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd ein mwyn.
Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen. Mae'r cymyn ar gyfer pob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu. Felly dwi am ofyn i chi i gael darn o fara a sydd neu gwyn neu dŵr mewn cwpan mwyn i ni gyd gymuno a'n gilydd. Ar arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch ef ei torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd fe gymerodd cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist, yfwch bawb o hwn. Ar fora dydd Sul, mae'n arfer ganddo ni yn Ebenezer i ddweud y gras, i gyfarch yn gilydd gyda'r gras. Ac felly, da ni wedi gwneud hyn ers wythnosa, newch chi ymuno hefo fi i rannu y gras i bawb. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.